Yn yr erthygl hon gan Olwen Rhys, Cangen Llaniestyn, cawn hanes a chynlluniau Teithiau Cerdded, cerddwyr dwyfor o Ferched y Wawr. Rhannu'r iaith wrth droedio'r llwybrau. Yn yr haul cawn fwynhau'r iaith yn gywir, fe gawn wefr yr heniaeth. Mor frau yw'r llwybrau llaeth, mae yma rannu mamiaeth. Dyna englyn ysgrifennwyd gan Cynan Jones ar ein cyfer ni, gerddwyr dwyfor o Ferched y Wawr. A dyna yn union a wnawn ni, mwynhau'r wefr a rhannu'r iaith wrth sgwrsio a rhodio'r llwybrau. Byddwn yn cwrdd yn fusol, a braf yw rhannu'r profiadau a gawn ar ein teithiau cerdded efo nifer o'n haelodau, o ganghennau ar draws dwyfor. Bydd rhian a fynnau yn ceisio cynllunio rhaglen amrywiol mwyn ampelio at gymaint ac sy'n bosib, ac ar y cyfan mi fydd hyd at ryw 5 ar 20 o'n haelodau yn dod yn gyson ar y teithiau. Nid yn nwyfor yn unig y byddwn yn crwydro. Weithiau mi fentrwn am ddyffryn Ogwen neu i feirionydd fel y gwnaethom ar ddechrau'r tymor yn ôl y mis Medi diwethaf. Buom yn ddigon lwcus i gael cwmni hynaws Catherine James sy'n harwain ar daith oedd yn dilyn llwybrau'r crynwyr uwch bendol gellau. A hithau'n grynwraig ei hun, roedd gan Catherine gymaint o frwdfrydedd a gwybodaeth drylwyr am yr ardal i fedru mynd â ni i lefydd fel mynwent y crynwyr, Capel Tabor a Bryn Mawr. Yma cawsom yr ymdeimlad o'r bywyd, creulon ar adegau, roedd Marion Eames yn ei ddarlunio yn ei nofelau. Weithiau bydd y tywydd yn ein rhwystro, ond nid felly y bu hi fis Rhagfyr, y gwyntoedd cryfion. Eithom i ddilyn Rhianedd y tro hwn, un o'n haelodau ffyddlon. Cawsom i'n tywys o lan y môr Trefor, ar hyd y lôn heibio ymyl y chwarel ac i lannau'r haearn. Cyn cychwyn, aeth hi a ni at Mîn Afon. Y rhes o dau y bydd rhai ohonoch yn siŵr o gofio i gweld mewn cyfres ar S4C dro yn ôl bellach. Trefnwyd wedyn i ni gael paned a mince pei yn y tŵr, cyn dechrau cerdded o ddifri. Roeddem yn codi yn eitha serth allan o Drefor. Roedd Rhianedd wedi ein rhybuddio ymlaen llaw, ac yna ar hyd lôn gefn dawel yn hamddenol braf i gael gwerthfawrogi'r olygfa wrth edrych draw i gyfeiriad Caernarfon. Agorwyd drws yr eglwys fach hynafol yn Llanau'r Haearn, a chawsom flas o'r Nadolig. Roedd yr addurniadau chweithus yn cyfleu'r naws i'r dim. Yna, ar ôl bwyta brechdan, sydd bob amser a gwell blas arni nag yn y tŷ, mi ddilynon y lôn feics yn ôl i Drefor. Mae heriau'r corona yn ein hwynebu nawr, ond mae llawer mwy o lwybrau yn ein disgwyl yn y dyfodol. Llwybr y morwyr efo Iris a Mennau, o Garnfadryn i Lanbedrog. Cwm Bywydd a Chwm Cynfal efo Caris a Linda. Moel y Gest efo Elsbeth, y Carneddi efo Rhian, a gobeithio cawn ail drefnu i fynd i Dreborth efo Ann. Ond yn goron ar y cyfan, edrychwn ymlaen at ail ymweld ag Ynys Enlli ar ddiwedd y tymor, byw mewn gobaith. Yn y blynyddoedd y fi, trefnwyd i ni ymweld ag ardaloedd pellach. Buom yng Ngheredigion ddwywaith, a chael cyd-gerdded efo aelodau y Ferched y Wawr yng Nghyffiniau Aberystwyth. Eithom draw i Ystrad Fflir ac i Blas yr Hafod y dydd canlynol. Deithant weithiau wedyn yn ei tro i ddwyfor i aros, a chael blas o'n cynefin ninnau. Yn y gorffennol, buom am ddeuddydd neu dri mewn llefydd fel Penrhyn Gwyr, a cherdded yng nghwmni rhai o aelodau'r mudiad yno. Eithom i'r Cotswolds, gan letia mewn gwesty yn Stratford upon Avon, ac ar ôl diwrnod caled o gerdded, mynd i'r theatr ar ôl swper. Buom yn aros yn ardal y llynnoedd, am hoff daith i yno oedd cerdded o gwmpas llyn Derwent Water, a gweld lliwiau'r Hydref yn cael ei hadlewyrchu ar wyneb y llyn. Dro arall eithom i Swydd Efrog, i aros mewn gwesty yn Harrogate, a cherdded milltiroedd dros y rhostiroedd.
Buom yn cerdded ar glawdd offa ar fwy nag un achlysur, gan aros yn Rheddyclo un tro ac yn Llangollen dro arall. Eithom i aros i Groesoswallt ar adeg arall, a chael cwmni aelodau lleol a ferched y Wawr i gyd gerdded efo ni dros diroedd hyfryd Dyffryn Ceiriog. Rhinwedd bob un o'r teithiau, fel y daw yn amlwg, yw cael ein cyflwyno i lefydd na fedrem byth ddod i'w hadnabod, ond ar droed. Oes, mae mwy i gerdded na gwisgo esgidiau. Cawn bleser wrth ryfeddu at golygfeydd a dysgu am yr hanes lleol. Wrth droedio'r llwybrau, cofion mae rhain oedd gweithiennau cymdeithasol un gorffennol. Mae pob ardal a rhywbeth i'w gynnig yn weledol ac yn ysbrydol. Felly, pa ffordd well sydd yna i gadw'r meddwl a'r corff yn iach? Darllenwyd gan Elin Williams, Cangen Llanbedr Pont Steffan, Rhanbarth Ceredigion.